Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws. Muaj ib tug kwv nws hu tuaj rau kuv nws hais tias, tij laug, koj tham sab sij huam neej neeg dab thiab tsov thiab tej ub tej no ntau ntau kawg lawm ces koj ho puas kam no? Yog koj kam no ces koj ho pab piav kuv lub neej rau peb ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog koom kev lom zem. Ces kuv thiaj li tias yog li ntawd koj twb hais li lawm ces koj kuj sim muab tuaj seb kuv ho puas piav tau li cas. Ces nws muab tuaj ces nws hais li no na. Nws hais tias kuv ces kuv ob lub niag neej thaum xub thawj ces kuv txom txom nyem, kuv niam thiab kuv txiv peb ua lub niag neej txom txom nyem ces nyob rau puag nram lawv tej niag qab zog xwb los kav, qhov niag chaw ntawd tseem tsis yog yus tej thiab. Ces tsis muaj txoj hmoo lauj, kuv txiv mus ua zog mus nrog lawv cog qhiav. Ces ua li cas thaum los tsev ces lawv caij lub niag tsheb thaim los ces thawv ces kuv txiv tseem poob tsheb ces kuv txiv tseem raug kuv txiv ib sab niag tav ntawd ces kuv txiv cia li los ncu kuv txiv qhov niag mob ntawd ces nyob twb tsis ntev li ntag, thaj tsam li ib nyuag hlis ntawd xwb. Ces kuv txiv cia li tso peb tseg lawm lauj, kuv txiv cia li tuag lawm. Ces thaum no tshuav kuv niam peb lawm thiab xwb ces qhov niag chaw uas peb nyob ua tsev ntawd los kav twb tsis yog peb li thiab ces thaum kuv txiv tseem muaj txog sia nyob ces kuv txiv mus thov tej niag kwv tij lawv cia peb ua tsev nyob xwb. Zaum no ces kuv txiv tuag tso peb tseg lawm ces lawv tsis kheev peb nyob qhov chaw ntawd lawm lauj. Lawv hais tias lawv muaj me tub me nyuam ntau thiab ces kom peb tawm mus kom peb txhob nyob qhov ntawd lawm, kom peb mus nrhiav qhov twg tau qhov twg zoo los peb mus nrhiav peb nyob peb. Ho thaum no ces lawv tsis pub peb nyob qhov niag chaw ntawd thiab ces kuv thiaj li hais kuv niam hais tias thaum ntawd mas kuv loj thiab, kuv hnub nyoog yog 13 18 xyoo lawm thiab. Ces kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, niam, tsis ua li cas, txawm hais tias lawv tsis pub peb nyob ntawm thaj chaw no lawm los kuv twb muaj ib tug phooj ywg es nws txiv lawv ua ib lub vaj loog xov nyuj rau puag pem ntug zos pem, es kuv mam li mus thov nws txiv, tej zaum nws txiv yuav kam thiab, nws txiv kuj sim swm kuv li thiab. Es cia peb mus nyob puag pem lawv lub tshav nyuj pem, peb mam li mus pab saib lawv cov nyuj, es peb mus nyob pem ib ntus seb ho zoo li cas. Ces kuv niam los kav kuj tsis pom qab ua li cas tas li thiab ces kuv niam kuj hais tias ywj kuv, yog hais tias pom pem hais tias lawv ho kam cia peb nyob los kuj mus nyob pem ua ntej ib ntus seb zoo li cas tso. Kuv niam ces thaum ntawd ces ntuj kawg xub zeb ho teb kawg xub ntoo, tsis pom qab ua li cas tag li lawm thiab. Ces kuv yog tus hlob na, ces kuv muaj ib tug muam thiab ib tug kwv ntxawg yau thiab. Tus kwv ntxawg yau ntawd mas nyuam qhuav muaj plaub tsib xyoos xwb, tseem me heev thiab. Ho kuv tus muam ces twb 12 13 xyoo lawm thiab. Ces kuv niam peb thiaj li mus ua tsev rau puag pem kuv tus phooj ywg nws txiv lawv lub nkuaj nyuj pem. Ces peb kuj mus pab saib lawv cov nyuj rau puag pem thiab. Tab sis mas deb rau puag nram zos lawm ces kuv tus kwv thiab kuv tus muam ob niag tseem kawm ntawv. Ob niag ces deb deb ces tsis xav mus kawm ntawv thiab lauj, mus kav taug taw mus ces mus ntxov ntxov mus txog kiag pog tim tsev kawm ntawv ces twb lig lawm. Ho thaum yuav los tsev ces yuav tau los tos tsheb, tav tsheb seb puas muaj leej twg siab zoo es mam li thauj yus los, ti lawm ib ntus kev ze zog yuav mam li los pem tsev. Ces ua li no ces nyuaj nyuaj ces kuv cia li muab ob niag rho tsis kawm ntawv lawm thiab lauj, rho tawm ntawm tsev kawm ntawv thiab ces ob niag cia li los nrog kuv saib nyuj lawm thiab xwb. Ho kuv ces kuv kawm tiav mos peb lawm, ces kuv cia li los nrog kuv niam nyob, kuv niam txom nyem ces kuv cia li tsis kawm lawm. Ces kuv txiv tuag ntawd thiab ces kuv cia li tsis kawm ces peb cia li los nyob puag pem tshav nyuj lawm thiab xwb. Ces peb twb los nyob puag pem tau ntev lauj, thaj tsam yog twb muaj rau xya xyoo lawm. Ces thaum no kuv twb muaj 25 xyoos kiag lawm na. Kuv kuj tham tau ib tug hluas nkauj zoo thiab nws los kuj nyiam nyiam kuv kawg thiab, txawm tias kuv txom nyem los kav nws kuj hlub kuv thiab xav nrog kuv nyob thiab no. Tab sis mas kuv tus hluas nkauj nws niam thiab nws txiv los yeej tsis nyiam kuv kiag li, hais tias kuv tsis muaj txiv, thiab kuv ua lub neej es twb tsis muaj kev kawm dab tsi li, nyob puag pem tshav nyuj, nyob puag pem hav khaub xwb, lawv tsis kheev lawv tus ntxhais los yuav kuv hlo li. Tab sis mas kuv tus poj niam ntawd ces nws kuj nyiam kuv thiab ces lub caij ntawd Kuv los kav kuv nquag saib kuv tus phooj ywg nws txiv lawv cov nyuj. Kuv saib zoo ces cov nyuj tsis muaj mob thiab tsis tuag ib tug li ces nyuj ua hau vam lawm ces nyuj ntau ntau heev ces kuv tus phooj ywg nws txiv lawv thiaj li muab ib co nyuj coj mus muag tau nyiaj ntau tsawv thiab. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tus phooj ywg nws txiv lawv hais tias, kuv tus phooj ywg nws txiv mas kuv muab hu tias txiv hlob no, kuv thiaj li mus hais rau txiv hlob ntawd hais tias, txiv hlob, kuv xav thov koj, kuv los kuj hnub nyoog ntau zuj zus lawm thiab, kuv tseem tshuav ib tug muam thiab ib tug kwv txom txom nyem thiab ces kuv xav hais tias kuv yuav ib tug poj niam los pab kuv lub neej seb peb ho puas xwm teb xwm chaw thiab. Es kuv thiaj li tuaj hais koj tus ua txiv hlob, koj ho puas kam qe me ntsis nyiaj rau kuv, es kuv coj mus yuav poj niam tag lawm hnub kuv khwv tau kuv lub neej zoo, es kuv mam li rov qab nqa tuaj rau koj no. Ces thaum no tus txiv hlob kuj siab dawb thiab siab zoo kawg nkaus thiab, nws kuj hais tias tsis muaj teeb meem li me tub, koj nyiam leej twg ces kav tsij mus coj xwb ntag, coj los tom qab ntawd tshoob kos kuv mam li saib xyuas tag nrho. Ho qhov nyiaj koj yuav qe txais kuv no ces tsis tas hais qe hais txais li ntag, kuv mam li nta koj lub neej. Yog hais tias ib hnub twg yog hais tias koj lub neej zoo lawm, koj tsis pom kuv tus uas nta koj lub neej los kuj tsis ua cas, ho yog koj xav pom hais tias kuv yog tus txhawb nqa koj, kuv yog tus nta koj lub neej, koj mam li los hlub kuv rau yav laus xwb ces zoo kawg lawm. Kuv los kuv tsis yug muaj coob muaj ntau thiab, kuv yug muaj tib tug tub, neb ob leeg kwv tij kwv npawg zoo li ko xwb, thov kom neb sib sib hlub xwb ces zoo kawg lawm. Tus txiv hlob los kuj siab dawb siab zoo kawg nkaus thiab, sau cas yus lub neej muaj cov ntxub cov phem rau yus los kav kuj muaj tus hlub yus thiab. Twb tsis yog yus kwv yus tij tseem tseem ib plab yug kiag, twb tsis yog yus txiv hlob txiv ntxawm ib dab qhuas los kav, lawv tej sab nraud xwb los kav, yus hlub lawv ces lawv kuj hlub hlub yus thiab. Ces thaum no lauj, kuv thiaj li mus coj kuv tus poj niam los. Ces kuv niam tais lawv mas yeej tsis kam li ntag, lawv mas yeej ua kub ua ntaiv ntag, hais tias yog hnub twg yog tuaj saib lawv mas lawv yuav muab ntaus xwb no ntag. Ces kuv tus phooj ywg nws txiv lossis yog kuv tus txiv hlob no, nws yeej ua tawv qhawv li thiab ntag, nws kuj yog ib tug neeg xwm teb xwm chaw muaj txiag nplua nuj dog dig thiab ces hnub uas mus ua kuv li tshoob, nws yeej ntaus thawj kiag ntag, mus ua tog niam txiv tom nraug vauv ntag. Ub, peb mus txog kiag, niam tais mas maj maj noj tshoob kawg nkaus li, lam phem phem xwb tiam sis mas maj noj tshoob kawg nkaus li, peb tag kis xwb kom mus noj tshoob no ntag. Ces peb tuaj txog kiag tom niam tais lawv tsev xwb ces mej koob hais tsuag tsuag qhov rooj tag nrho xwb, nkag kiag los mas niam tais mas npau tsawv. Tab sis mas niam tais pom kiag kuv txiv hlob lawv ces, ub, lawv kuj yog ib tsev niag neeg muaj txiag nplua nuj thiab muaj nyuj ntau thiab na. Ces niag niam tais ntawd mam li kav liam thiab, nws khav khav kawg nkaus tiam sis mas hnub ntawd nws kuj tsis ua dab tsi ntau thiab. Ces lawv thiaj li sib tham tag ces, ub, thaum no kuj tsis muaj dab tsi ntau li thiab lauj, kuj cia li ua mus xwm teb xwm chaw thiab xwb ces peb cia li los tsev lauj. Thaum no mas kuv zoo zoo siab kawg nkaus tias kuv tau ib tug poj niam lawm, txij hnub no mus lawm yav tod mas kuv yuav muaj kuv lub neej lawm tiag tiag li ntag. Tab sis mas kuv yuav tau poj niam los ces txom txom nyem lauj, niaj hnub mus caum nyuj thiab niaj hnub mus ua zog xwb ces tsis muaj ib qho nyiaj mus nqis peev mus ua lwm yam li. Kuv tus poj niam ces kuj yws kuv kawg nkaus li thiab lauj. Ces thaum ntawd ces kuv tus phooj ywg lossis kuv tus npawg ntawd, nws twb kawm ntawv, nws twb mus ua hauj lwm rau puag tim Kaus Lim lawm na. Ces nyob muaj ib hnub kuv tus phooj ywg ntawd thiaj li hu nrog kuv tham. Ces nws thiaj li nug kuv hais tias kuv puas noj qab nyob zoo thiab kuv nyob zoo li cas lawm xwb. Ces kuv thiaj li hais rau nws hais tias, npawg, kuv ces nyob zoo li qub xwb. Koj muaj me ntsis peev ces koj kawm ntawv koj mus ua hauj lwm rau puag tim Kaus Lim ko lawm. Ces kuv ces tsis muaj peev ces kuv ces nyob kho siab khuav xwb, niaj hnub caum nej tej nyuj xwb. Koj mus lawm ces tseem tsis muaj leej twg nrog kuv mus ua zog thiab ces kuv tsis xav mus ua zog ces kuv niaj hnub nyob thiab xwb ces twb tsis muaj nyiaj siv li os npawg, poj niam ces yws tas tas li. Ces kuv tus npawg thiaj li tias, txhob txhawj npawg, hais li no, koj cia li tuaj rau puag tim Kaus Lim tim no tuaj nrog kuv nyob tim no. Ntawm peb qhov chaw hauj lwm no lawv tseem txais tib neeg ntau heev li, thiab koj tuaj ua hauj lwm tim no mas nws tau nyiaj dua tim ko ntau npaug heev li na. Kuv ua ib hlis kuv tau xya yim vam diam os, koj tuaj yam tsis tau los yeej tau rau xya vam ib yam kuv. kuv thiaj li hais rau kuv tus npawg tias, Npawg, npawg, tus niag neeg zoo yam kuv no ib tug ntawv luaj twm twb tsis paub, thiab nyiaj los twb tsis muaj ib qho li, yuav cas tuaj tau tim ko? Nqe nyoj hoom tej no kuv twb tsis muaj them, kuv yuav cas tuaj tau npawg? Kuv tus npawg thiaj tias, Txhob txhawj, tej ko xwb tsis txhawj li. Tsuas yog tias koj kam tuaj lawm xwb, peb qhov chaw hauj lwm no tuaj yeem them koj tej nqi taw thiab nqi zaub nqi mov thiab nqi nyoj hoom tag nrho, koj tuaj txog puag tim peb qhov chaw hauj lwm no lawm, koj mam li rov qab hauj lwm them lawv. Thaum no ces koj twb ua hauj lwm them lawv ces ib hli ob hli xwb ces tas lawm os, ces dua li ces koj khaws tau nyiaj lawm los mas npawg. Ub, thaum no kuv muaj siab ntag lauj, kuv thiaj li, Yuav txom nyem tag npaum no, yus mus ua hauj lwm tid ib hlis no yus khaws tau nyiaj rau xya yim vam nyiaj npaj ces tej zaum yuav tseg tau nyiaj los ua tsev thiab los yuav chaw rau yus nyob lawm ntag los. Ces kuv thiaj li rov qab nug kuv tus npawg tias, Es npawg, es yog li ntawd kuv tseem yuav tau mus kawm ntawv thiab los? Es yog li ntawd tsam lwm hnub kuv mus rau npe cia nram lais ngas los sis yog nram lawv qhov chaw yuav mus ua hauj lwm cov laus pav tuaj tos yus ntawd ho lwm hnub lawv ho tuaj tos tsis ncaj koj qhov lawm ne, es kuv yuav ua cas? Ces kuv tus npawg thiaj tias, Ub, koj ua li ko mas tsis tau, koj ua ko mas koj tsis muaj nyiaj mus kawm ntawv thiab koj tsis muaj nyiaj khiav kev mas lawv yuav tsis them nyiaj rau koj, tiam sis mas koj tuaj no ces koj tuaj yam li koj tuaj ua si rau puag tim peb tim no ces koj cia li ua hauj lwm lawm xwb ho, koj cia li tsis los lawm xwb ho. Ces kuv tus npawg thiaj li hais li no ces kuv thiaj li tsis tshua tau taub thiab ces kuv tus npawg mam li rov qab qhia dua hais tias, Yog kuv tuaj zoo li no ces txhais tau tias kuv tuaj nyiag hauj lwm lawm xwb. Tab sis mas txhob txhawj, ntawd yeej muaj cov niag neeg nyiag tuaj hauj lwm ntau ntau thiab ces lawv yeej tsis qhia li thiab yeej tsis ua cas thiab. Lawv twb tuaj tau ntau ntau leeg ces tej zaum yus tuaj yeej tsis ua li cas. Ces kuv thiaj li cia siab thiab lauj, kuv thiaj li npaj ntag lauj, kuv thiaj li mus hais rau kuv poj niam thiab kuv niam lawv hais tias, kuv yuav tuaj ua hauj lwm rau puag tim Kaus Lim es yuav tuaj nrog kuv tus npawg nyob. Ces kuv niam kuj hais tias, kav liam mus kuj mus, yus txom txom nyem ces kav liam muab txog siav yeej pauv seb puas tau nyiaj los xwb ces kav liam ywj kuv mus seb li cas, tej zaum lawv mus ntau ntau leeg twb tsis ua cas ces kuv mus nyaj tsis ua cas thiab. Ces hnub kuv yuav mus ntawd kuv thiaj li mus hais rau kuv tus txiv hlob los sis yog kuv tus phooj ywg nws txiv tag. Ces kuv tus poj niam thiaj li xa kuv mus txog puag nram tshav nyoj hoom, ces kuv thiaj li nce nyoj hoom mus lawm. Thaum no mas kuv mas ntshai tshaj plaws li ntag, nce nyoj hoom thawj thawj zaug xwb mas tshee yuav xwb ntag. Ces mus txog kiag puag tim Kaus Lim os, muaj cov niag tos mos na, ub, hais lus Kaus Lim xwb mas plis plos plis plos mas yus tsis paub li lauj, plis plos plis plos xwb mas yus tsis paub yog qhov twg. Yus tuaj ua hauj lwm li no mas yus ntshai tsam ib pliag lawv hais tias yus tuaj nyiag hauj lwm xwb mas yus ntshai lawv muab yus ntes mas yus mas tuav plig yuav xwb. Tab mas lub caij ntawd ces lawv tseem tsis tshua muaj cov niag tuaj ua hauj lwm tim Kaus Lim ntau ces lawv kuj tsis tau ntes tib neeg ua dog dig thiab. Cov tuaj ces kuj tseem tuaj dhau, cov tuaj ua si ces kuj tseem nyias kuj mus ua si nyias li na. Tej Thaib lauj, tej Nplog lauj kuj tuaj cuag cas tej ntawd lawv mus ua si thiab ces lawv kuj cia li muab kuv tso dhau tawm sab tod lawm. Ces kuv tus npawg thiab tus laus pav uas ua daim xa ncas uas kuv yuav tuaj nrog nws ua hauj lwm ob niag kuj mam li tuaj tos kuv puag tom tshav nyoj hoom. Ces ob niag mam li tos kuv los txog puag tom ob niag qhov chaw nyob. Txog tom qhov chaw nyob ces tus laus pav thiaj li hais tias kuv hoob nyob hoob no, kuv nyob li no, tag kis kuv npaj sawv tuaj hauj lwm li no li no. Ub, ces kuv tsis paub ib lo lus li lauj, ho kuv tus npawg mas nws yeej paub lus Kaus Lim zoo os, ces nws mam li qhia kuv xwb. Ces tag kis kiag xwb ces kuv kuj nrog lawv mus hauj lwm lawm. Tej hnub kuj ua hauj lwm hnyav kawg nkaus thiab na, sab kawg nkaus, hws mas nrog zig xwb. Ho tej hnub ces tsis muaj hauj lwm hnyav ces kuj sib kawg thiab, kuj tsis hnyav npaum li cas, kuj tsis sab npaum li cas, tha mab das thiab xwb. Ces kuv kuj ua hauj lwm qhuav tau ob nyuag hli xwb, kuv kuj them cov niag nuj nqes uas kuv txais tuaj ua hauj lwm ntawd tag thiab. Ces lub hli thib peb thiab thib plaub ces ub, thaum no kuv tau nyiaj lawm tiag ntag lauj. Ces kuv yeej tsis tau pom dua nyiaj ntau npaum ntawd li thiab ces ub, zoo siab kawg nkaus li, ub, tau nyiaj mas ntau tshaj plaws li, nyob yus lub neej yus tsis tau nyiaj ntau npaum ntawd los dua. Ces kuv thiaj li muab coj los pauv kiag nyiaj Thaib ces yog tau raug ib xees thiab ob vam. Ces kuv thiaj li muab xa tag nrho du lug los rau kuv niam thiab kuv tus poj niam hais tias kom muab khaws cia, yog ob peb hnub kuv rov qab xa los ntxiv ces mam li muab yuav ib qho chaw rau peb nyob thiab muab coj los ua tsev rau peb nyob. Thaum no kuv rov qab muaj zog tuaj, kuv rov qab xav ua hauj lwm tuaj, mas kuv nquag kawg nkaus li na. Cov laus pav Kaus Lim mas lawv yeej nyiam kuv kawg nkaus li thiab, tab sis mas kuv tsis paub nrog lawv tham xwb. Ces kuv lawv hais lawv dab tsi ces kuv luag luag xwb. Tej zaum lawv twb cem yus pom, tej zaum lawv hais zoo rau yus pom yus tsis paub, yus cia li luag luag xwb. Ces kuv thiaj li ua hauj lwm tau thaj tsam yog rau lub hlis tom qab no, kuv thiaj li khaws tau me ntsis nyiaj thiab kuv thiaj li xa rau kuv niam muab yuav ib qho chaw thiab muab ua ib lub tsev kom ze rau pog nram zos rau lawv nyob. Ces kuv niam kuj muab qhov nyiaj kuv xa los ntawd yuav tau ib qho chaw thiab ua tau ib lub niag tsev nyob rau puag nram zos rau lawv nyob. Ces thaum no kuv tus muam mam li mus kawm ntawv, tab sis mas kuv tus muam hnub nyoog ntau thiab ces nws txaj muag thiab ces nws cia li mus kawm kos xov no lawm thiab xwb. Ces kuv ua hauj lwm tau ib xyoos ob xyoos ntawd kuj tsis muaj dab tsi txawv txav thiab peb kuj sib hlub zoo li qub. Tab sis mus rau xyoo thib peb ces kuv ua hauj lwm ces kuv tseg tau nyiaj me ntsis thiab. Ces kuv thiaj li xa los rau kuv tus poj niam ua ib lub tsev rau wb nyob, es lwm hnub tsam ib pliag kuv tus kwv ntxawg nws loj hlob tuaj, tsam nws ho yuav yuav poj niam thiab no ces peb lub tsev ntawd ho ti zog lawm. Ces kuv thiaj li xa nyiaj los ua ib lub tsev tshiab rau kuv thiab kuv tus poj niam wb nyob, es cia kuv tus kwv ntxawg mam li nyob saib xyuas kuv tus muam thiab kuv niam lawv. Ces kuv xa nyiaj tag nrho los ua kuv lub tsev yog 1 lab 6, ua tau lub tsev yeej zoo kawg nkaus lawm thiab na, xwm teb xwm chaw lawm thiab. Ces txij li thaum ntawd ua tau kiag kuv lub tsev ntawd xwb ces kuv tus poj niam mus nyob zov kuv lub tsev lawm. Tsis muaj leej twg nrog kuv tus poj niam tham, tsis muaj leej twg nrog kuv tus poj niam hais lus li ces nws khov kho siab kawg nkaus li thiab. Ces muaj ib hnub nws thiaj li mus cuav zos tim niam tais. Kuv tus poj niam mas suav txij li thaum kuv yuav kiag nws los rau tim tsev lawm mas nws yeej tsis mus cuav zos tim niam tais li os. Kuv tuaj ua hauj lwm rau puag tim Kaus Lim lawm los nws yeej tsis mus tim niam tais li, wb yeej tham lus tas li li na. Pw los kav yeej tham lus xov tooj tas li li, yeej tsis tso tseg li. Tab sis nws mus kiag tau tim niam tais xwb ces zaug ntawd ces xyov lauj, niam tais muab nws txwm ub txwm no ces niam tais ua tus ua zoo zoo rau nws ces nws nquag nquag mus tim niam tais ces nws mus tau ib ntus tim niam tais ces kuv hu los ces tsis tshua xav nrog kuv tham li lawm. Muaj ntsis ua tus npau npau taws rau kuv lawm. Ces kuv hu los thaum twg ces kuv xav nrog nws hais lus ces nws cia li hais tias nws tsis khoom, nws tseem ua hauj lwm li ub li no li ub li no, nws tseem yuav pab niam tais lawv ua ub no. Ces kuv thiaj hais tias koj niam, koj tsis tham ua ub ua no, koj tsis tham ua dab tsi li, koj mus nyob tim tsev zoo zoo mus kov xov tooj xwb, es kuv mam li xa nyiaj los rau koj xwb. Koj xav tau yam twg kuv hauj lwm kuv mam li xa rau koj yuav xwb. Ces li no xwb ces twb zoo tshaj lawm es koj tsis tham ua dab tsi, koj tsis tham mus pab leej twg li lawm, koj nyob twj ywm tim tsev xwb. Ces kuv tus poj niam yws ub yws no lauj, hais tias kuv mas niam, cia kuv tus poj niam nyob xwb xwb li mas, yog ib hnub twg yog kuv yuav niam yau mas ntshe kuv tus poj niam hais tsis tau kuv. Kuv tus poj niam ces niam mus lob ub lob no coj los hais rau kuv ces kuv tsis pom qab hais li cas thiab. Ces nyob tau ib xyoos ntxiv, ces kuv twb tuaj ua hauj lwm tau plaub xyoo lawm, tshuav ib xyoos ntxiv xwb ces tsib xyoo ces txwm kiag ces kuv yuav los tsev lawm no. Ces nyob muaj ib hnub kuv khoom ces hnub ntawd yog kuv hnub so, ces kuv hu los nrog kuv tus poj niam tham, ces hu kiag los ces nws muab tua kiag lawm. Thaum ntawd mas twb yuav tav su, ces kuv hu kiag los ces nws teb kiag ces nws tias ua cas pheej yuav hu los ua luaj dab tsi, nws tseem tsis tau khoom, nws tseem yuav ua hauj lwm no. Ces kuv tias ua hauj lwm dab tsi, nws tsis khoom ces nws cia li muab tua kiag lawm. Ces ib pliag kuv hu kiag los nws teb kiag lub xov tooj, ces ua li cas thaum ntawd nws tseem tsis nco qab tua thiab los cas na. Nws xav tias nws tua lawm los tsis tau tua ces nws muab lub xov tooj ntsaws kiag ces hnab ces ua cas kuv cia li hnov nws nrog cov niag txiv neej hais lus. Ces nws cia li nrog kiag ib tug txiv neej tham me ntsis xwb ces nws cia li nrog tus txiv neej ntawd caij tsheb mus dab tsi li lawm tsis paub. Ces tau ib me pliag xwb, kuv mloog mloog tau ib pliag xwb ces nws mam rov qab thau kiag nws lub xov tooj coj los saib na ua li cas kuv tseem nyob hauv xov tooj, nws twb tsis tau tua kuv hauv xov tooj. Ces nws mam li muab kuv tua kiag khwb kiag xov tooj ces, thaum no kuv paub tias nws ua tsis ncaj rau kuv lauj, nws lub siab coj tsis ncaj rau kuv lawm ces kuv thiaj li hu mus rau niam tais ntag lauj. Kuv thiaj li hu mus rau niam tais tias kom niam tais pab hais niam tais tus ntxhais kom pab hais kuv tus poj niam, ces zoo li nws tham hluas nraug lawm. Thaum no los kav niam tais kuj tsis nyob kuv tog thiab lauj, niam tais kuj yws kuv hais tias ua li cas kuv muab hauj lwm deb tag npaum ntawd kuv tseem tsis tso siab thiab kuv tseem muab nws tus ntxhais coj los liam ub liam no rau niam tais thiab. Mas kuv ua li no mas kuv saib tsis taus niam tais lawv. Mas kuv yuav hais no rau niam tais mas kuv twb tsis muaj pov thawj thiab kuv twb ntes tsis tau kiag hais tias yog nws tham hluas nraug. Es kuv pheej hais li no ces yeej yog kuv saib tsis taus niam tais lawv, kuv thiaj li hais li no rau lawv xwb ntag. Yog hais tias kuv tseem hais ntau thiab no ces lawv yuav muaj lus nrog kuv tham thiab no. Ces thaum no kuv tsis pom qab ua li cas thiab lauj, kuv niag lus tsawg tsawg thiab. Kuv thiaj li xav tias, puag thaum kuv yuav kiag tau kuv tus poj niam los, kuv tus poj niam yeej tsis tau mus tsuav zos tim niam tais lawv ib zaug li. Suav txij kiag thaum kuv ua tau kuv lub tsev, kuv tus poj niam los nyob tib leeg ces nws kho siab, es nws thiaj li mus cuav zos tim niam tais lawv thaum ntawd los xwb ces suav txij kiag hnub ntawd los ces kuv tus poj niam ces cia li mus tim niam tais lawv tas li tas li. Thaum ntawd kuv yeej hu tsis tau kuv tus poj niam li thiab. Kuv hais nws los nws niam muaj ub muaj no ua tuaj li lawm. Tej zaum kuv niag poj niam coj tsis ncaj rau kuv los tej zaum twb yog niag niam tais ntawd txwv kuv tus poj niam lawm ntag. Kuv tsis pom qab ua li cas li lauj, kuv ces chim siab kuv thiaj li hu mus rau kuv niam hais tias kom kuv niam pab mus saib seb nyab mus dua twg lawm no los kav kuv niam niag laus thiab ces kuv niam tsis paub tsav tsheb ces lawv tej niag hluas no ces lawv paub paub tsav tsheb ces lawv mus deb deb thiab xwb ces kuv niam tsis pom tsis paub li. Thiab nyias tseem nyob nyias ib lub tsev lawm thiab xwb ces kuv tus poj niam los thaum twg los kuv niam twb tsis paub li lauj. Ces nyob muaj ib hnub kuv nrog kuv tus poj niam tham tham lus txog kiag thaum tsaus ntuj ces 6 moos ntawd los nws noj hmo tag ces nws thiaj tias nws yuav mus da dej ces kuv tias kom muab xov tooj cia ntawm txaj ib pliag nws mus da dej los nws mam li los nrog kuv tham dua no ces nws tias kom muab tua no, kuv tias kav liam txhob maj tua no ces nws cia li muab kiag npau npau kuv thiab los mas. Ces nws cia li muab kiag lub xov tooj pov kiag ntawm qab qhov ncoo ces lub niag qhov ncoo tsuam lawm. Ces nws cia li mus da dej os, nws mus da dej ib me pliag xwb ces tsaus ntuj ces ntshe tej zaum yog nws tus hluas nraug tuaj nrhiav nws ntag. Ces nws tus hluas nraug tuaj nrhiav nws ces nws maj ces nws mus qheb qhov rooj ces nws tsis nco qab hais tias kuv tseem tsis tau tua xov tooj thiab no lauj. Thiab nws tseem muab niag xov tooj pov ces nyob qab qhov ncoo ces nws tsis pom thiab. Ces nws qheb qhov rooj rau nws tus hluas nraug ces ob niag thiaj li nkag los hauv kuv lub txaj ntag. Kuv lub tsev thiab kuv lub txaj ntawd kuv lam xa nyiaj rau kuv tus poj niam ua tag xwb, kuv twb tsis tau los pom kiag li, twb tsis tau los tsuj, twb tsis tau los pw li. Ces ob niag thiaj li los zaum ntawm txaj, ob niag thiaj li los sib tham lauj. Kuv tus poj niam, ua cas hnub ntawd hmoov yuav zoo ua luaj thiab kuv niag poj niam tseem tsis nco qab tua xov tooj li thawj thawj zaug ntawd thiab. Kuv thiaj li hnov ob niag sib tham lauj. Kuv tus poj niam tus hluas nraug thiaj li hais rau kuv tus poj niam hais tias, ua li cas koj pheej tsis txawj muab koj tus txiv nrauj tsuag li? Koj puas paub tias kuv maj maj los nrog koj nyob lawm na, kuv maj maj los yuav koj los nrog koj pw lawm na. Ces kuv tus poj niam thiaj li hais rau nws hais tias, koj txhob maj maj mas, tshuav ib xyoo lawm xwb kuv tus txiv twb ua hauj lwm tiav puag tim Kaus Lim ces kuv tus txiv twb los lawm. Thaum ntawd ces kuv mam li nrauj mas, tam sim no koj siab ntev, tam sim no ces kuv tseem ntxias kuv tus txiv li nyiaj kom tau ntau li ntau tau na, es wb mam li mus ua lub neej thiaj li zoo na. Kuv niam yeej hais rau kuv hais tias koj yog ib tug neeg zoo heev, mas koj tsuas ua lub siab ntev ntev, es yog hais tias kuv ntxias tau kuv tus txiv li nyiaj ntau txaus no ces thaum ntawd kuv yeej yuav nrauj xwb los mas. Ob, thaum no kuv hnov niag tej lus no ua rau kuv lub zog qaug tam sim, ua rau kuv lub siab mas dhia pig poog pig poog. Kuv zoo li ib yam ib tug neeg tuag, tuag kiag sawv ntsug ntawd lawm ntag. Kuv ob lub pob ntseg mas hnov nrov zib ho, kuv lub taub hau mas kiv pes lees ho, zoo li kuv tus plig twb tsis nyob kuv lub cev lawm thaum ntawd na. Ob, kuv mob siab tiag tiag li lauj thaum hnov kiag kuv tus poj niam hais lo lus no tawm los. Ces kuv thiaj li mloog ob niag sib tham sib tham ib pliag. Ces thaum ntawd ob niag maj mam sib qhau pw kiag ces ntshe thaum ntawd ob niag ua hauj lwm dab tsi lawm ntag. Ces kuv hnov kuv tus poj niam lub suab ua pa hlob ua pa yau xwb. Thaum ntawd ces kuv nyob kiag ntawm niag qab qhov ncoo thiab ces kuv tus poj niam ces ua pa hlob ua pa yau xwb ces thaum ntawd ces kuv lub siab ces lwj ntsoog tag. Kuv ces kua muag tsis xav ntws los kua muag yeej ntws si xwb. Zaum no kuv mam li paub tias ntuj, tau kuv ua hauj lwm puag tim Kaus Lim no kuv yuag suav txha lawm xwb los kuv tseg tsis tau nyiaj li los kuv ib sij xa ib sij xa mus rau kuv poj niam thiab kuv niam lawv siv xwb los kuv twb tsis tau ib qho dab tsi li, khwv li khwv, thiab ob peb hnub no laus pav ces cem kuv thiab tus huam nab ua hauj lwm no los ces cem kuv kawg nkaus li. Twb yog kuv yug tau niag dab xob txhiaj tim kuv lub tsev lawm ntag. Ces kuv thiaj li rov qab muab kiag kuv lub xov tooj coj los mloog seb kuv tus poj niam thiab kuv tus poj niam niag hluas nraug ntawd puas tau ua hauj lwm tag. Ces kuv muab mloog kiag na ntuj, kuv niag poj niam tseem ua pa hlob pa yau, tseem hais tias kuv hlub koj kuv hlub koj hauv xov tooj thiab ces kuv mloog tsis taus li lawm, kuv chim dhau. Ces kuv cia li muab kuv xov tooj tua kiag ces kuv cia li qheb kiag qhov rooj, thaum ntawd twb lig tsawv lawm thiab. Ces kuv tawm plaws los kuv thiaj li mus khob kiag kuv tus phooj ywg lub qhov rooj. Ces nws thiaj li tawm kiag los thiaj tias, Cas koj yuav khob dab tsi ceev ua luaj? Kuv thiaj li hais rau kuv tus phooj ywg tias, Npawg, nrog kuv mus hauv cawv, kuv mob siab dhau lawm. Ces nws tias, Yog ua cas mas hais los tso mas. Ces kuv thiaj mus mam hais. Ces mus ces wb mus txog puag tom lub niag khw hauv cawv ces kuv xaj cawv thiab xaj npias los ces ntau tsis ntau ces kuv tus npawg thiaj li hais tias, Kav liam, wb haus npaum no lawm xwb, txhob xaj lawm, tag kis wb thiaj li mus ua hauj lwm tau no ces wb haus cov ntawd tag, ces twb yuav luag kaj ntug. Ces wb los txog puag tom chaw nyob ces qaug qaug cawv li thiab lauj. Ces kuj lam mus ua hauj lwm ib hnub lawm thiab, ua kiag hauj lwm tag nrho los txog kiag ntawm qhov chaw nyob xwb ces kuv thiaj li hu kiag qhia rau kuv niam hais tias, Kuv niam, ntshe tej zaum kuv yuav tsis yuav nyab lawm, es nej leej twg tsis txhob lam mus hais rau nyab tias kuv yuav tsis yuav nyab no. Ces kuv niam thiaj tias, Ua cas koj hais li ko na, kuv tsis nkag siab, kuv tsis tau taub li na. Kuv thiaj li rov qab hais rau kuv niam hais tias, Niam, nyab twb deev hluas lawm, nyab twb coj tsis ncaj rau kuv lawm. Ces thaum ntawd ces kuv hais li ntawd ces kuv quaj li quaj xwb lauj, hais tsis tau ib lo lus tseeb rau kuv niam li ces kuv niam muab kuv nug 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 los kav kuv quaj li quaj xwb. Chim siab dhau lawm, leej twg tsis tau ntsib zoo li yam no mas leej twg tsis paub tias txoj kev chim siab zoo li cas lawm. Yus twb tsis xav quaj li los yus lub siab mas tshee ib zaj ib zaj hais kom yus quaj thiab yus tu siab thiab kho siab tshaj plaws li sim neej no. Ces ib pliag kuv cheem tau kuv tus kheej me ntsis ces kuv thiaj li hais rau kuv niam tias, Nyab muaj dua tus tshiab lawm, nyab pheej mus mus tim niam tais, tej zaum niam tais txwv nyab mus tham hluas nraug lawm. Ces kuv niam tsis pom qab ua li cas thiab lauj, kuv niam los niag txom txom nyem thiab tos ntsoov kuv thiab xwb ces kuv niam tsis pom qab hais li cas li. Kuv niam ces tias, Yog ua li ntawd lawm ces ywj ntawm kuv thiab xwb, tej laus ces yeej tsis pom qab ua li cas rau peb cov hluas li lawm, tsuas yog tos ntsoov ntawm peb cov hluas no lawm thiab xwb no ces kuv tsis pom qab ua li cas ces kuv thiaj li xav tias kuv yuav hu mus nrog yawm txiv tham no. Ces kuv tseem tsis tuag twj ywm thiab, kuv hu mus ces tsis yog yawm txiv teb ho yog niam tais teb. Ces kuv thiaj li tias kuv yuav nrog yawm txiv tham, niam tais tsis kam li ntag lauj. Niam tais tias yog muaj dab tsi ces hais los xwb. Ces kuv npau taws thiab, thaum ntawd kuv thiaj hais tias, Ua li cas kuv tus poj niam pheej yuav tsis xav nrog kuv tham li lawm, es ua rau kuv twb tsis muaj siab hlub kuv niag poj niam tag li lawm. Ces thaum no ces niam tais thiaj li hais kiag nthe ob peb los tuaj rau kuv thiab hais tias, Yog tsis xav hlub lawm ces kuj hais los zoo zoo es nrauj tam sim lawm as. Niam tais yeej maj maj tos niam tais tus ntxhais, muaj Hmoob coob Hmoob ntau, niam tais yeej nrhiav tau ib tug zoo zoo rau niam tais tus ntxhais lawm. Niam tais hais kiag li no thiab ces ntuj, kuv paub kiag niag tsov tom niam tais liam no, niam tais xuab no, nws yeej txwv kom kuv tus poj niam mus tham hluas nraug lawm xwb ces kav liam lauj, kuv cia li npau taws ces kuv cia li muab xov tooj tua kiag lawm xwb. Ces kuv txij kiag thaum ntawd los kuv yeej tsis xa nyiaj mus rau kuv niag poj niam li lawm, thiab kuv yeej tsis hu nrhiav nws kiag li lawm thiab. Ntev ntev nws kuj hu tuaj rau kuv thiab, tab sis mas kuv lam tham, lam nrog nws hais lus lawm xwb. Kuv lub siab twb lwj ntsoog tag lawm, kuv twb tsis muaj siab hlub kuv niag poj niam ntawd lawm, kuv twb su siab dhau lawm. Ces kuv ua tau ib siab ntawm kuv tus poj niam lawm lauj, ces kuv niag poj niam ntawd kuj hu tuaj hais tias ua cas kuv tsis xa nyiaj rau kuv tus poj niam lawm. Ces kuv hais tias kuv nyuaj nyuaj siab, es kuv twb mus ua hauj lwm es kuv raug cov niag huam nab hauj lwm ntawd cem tas li xwb, lawv twb tsis muab nyiaj zoo rau kuv lawm. Kuv tseem ua them ub them no thiab, nyob tim no lawv twb tsis pub tsev dawb rau peb nyob lawm ces kuv yuav them tej nqe zes tim no thiab, es kuv tsis muaj nyiaj xa rau nws lawm no. Ces thaum no ces nws ces twb tsis tshua hu nrhiav kuv, kuv yeej tsis hu kiag nrhiav nws li thiab. Ces thaum ntawd kuv chim siab dhau lawm, kuv xav tias kuv yuav tos kom txwm kiag tsib xyoo kuv mam li los tsev. Tab sis mas zoo li yus lub siab tsis nyob ntawm chaw hauj lwm li ces kuv nyuam qhuav nyob tau plaub xyoos rau lub hli xwb kuv thiaj li hais rau tus huam nab thiab tus laus pas hais tias, kuv niag poj niam ua zoo li no kuv thiab xwb ces kuv yuav maj los tsev, kuv yuav maj los daws tej teeb meem no. Ces lawv kuj siab dawb siab zoo thiab, cov huam nab thiab tus laus pas ntawd thiaj li muab me ntsis nyiaj me ntsis rau kuv thiab. Kuv thiaj li tseg tau ib qho nyiaj me ntsis thiab ces kuv thiaj li los tsev lawm. Kuv yeej tsis qhia rau kuv niam thiab kuv tus poj niam thiab leej twg paub tias kuv los tsev li. Tsuas muaj kiag yog kuv tus npawg nws thiaj li paub thiab xwb. Ces kuv tus npawg thiaj li hais rau kuv txiv hlob tias kuv los tsev lawm, kuv txiv hlob thiaj paub xwb es kom kuv txiv hlob txhob qhia leej twg. Ces kuv los txog kiag pog tim tsev xwb, kuv thiaj li los tom kuv niam lawv tsev kiag. Ces kuv niam pom dheev kuv xwb mas kuv niam dhia kiag los khawm kuv, kuv niam mas quaj tsis quaj xwb, muab kuv plhws ib qho dhau ib qho, nco kuv tshaj plaws li. Ces kuv thiaj li los pw tom kuv niam tau ib hmos, tag kis sawv ntxov ces kuv thiaj li hais kuv tus kwv ntxawg coj kuv mus tom kuv lub tsev. Kuv tseem tsis tau pom thiab hais tias qhov chaw ntawd thiab kuv lub tsev nyob rau qhov twg. Ces kuv thiaj li hais kuv tus kwv ntxawg, kuv tus kwv ntxawg mas thaum ntawd mas nws twb loj thiab kaum tawm xyoo lawm, twb paub paub tsa cov niag tsheb maum taus lawm. Ces kuv tus kwv ntxawg thiaj li coj kuv mus tom kuv lub tsev. Mus txog, cov niag ntsej muag ntawd tab tom tua qaub noj lom zem ntawd lawm, thaum ntawd twb yuav luag tav su. Ces kuv tus poj niam tus hluas nraug kuj tuaj thiab, thiab nws ib pab phooj ywg thiab, thiab niag niam tais thiab, lawv kuj tuaj los ua vab tom kuv lub tsev. Ces kuv tuaj txog kiag ntawd, kuv saib zoj, kuv ib leeg mus xwb, lawv ntau ntau ntshai tsam kuv hais tsis yeej, kuv niag lus tsawg tsawg thiab. Wb thiaj li rov qab ncaj qha pem kuv txiv hlob, thiaj li coj kiag kuv txiv hlob thiab kuv txiv hlob thiaj li hais kiag kuv txiv hlob ib tug phooj ywg tuaj cuav zos ntawm kuv txiv hlob ntawd tom thawj thiab. Peb thiaj li plaub leeg tuaj txog kiag ntawm kuv lub tsev. Tuaj txog kiag ntawm qhov rooj xwb ces niag niam tais tab tom tuav qaub ntawd ntag, kuv niag niam tais ntag los mas. Ces nws pom dheev kuv thiab kuv tus txiv hlob wb tuaj ces nws ntshai ces nws khiav nkaum kiag puag nram qab tsev lawm ntag. Ces thaum no kuv tus niag poj niam tus hluas nraug na mam li dhia kiag los saib zoj hais tias kuv yog leej twg. Ces kuv hais tias koj ntag lawm yog leej twg, koj tuaj dab tsi ntawm kuv lub tsev? Ces thaum no nws yub tag li thiab ntag, ces kuv thiaj li nkag kiag los hauv tsev, kuv niag poj niam tawm plaws los pom dheev kuv xwb ces kuv niag poj niam cia li txhav qhe ntawd xwb ntag lauj, qhov muag ntsia kuv nruj nreem ntawd xwb ces ib ce yub tag thiab. Kuv thiaj hais tias ua cas koj ua ko, kuv los xwb koj tsis zoo siab los? No rau kuv niag poj niam thiab ces nws cia li co co taub hau. Ces cov niag txiv neej cov niag hluas nraug nraud mam li tig kiag los hais tias aib koj yog leej twg na, aib koj yog leej twg na? Ces kuv npau taws thiab ces kuv mloog kiag zoo na, tus niag ntsej muag no sav, kuv hnov hauv xov tooj yog nws lub suab ntag sav. Ces kuv thiaj hais kiag rau kuv tus poj niam tias tus no yog koj tus hluas nraug yog, neb sib ntshaw ces mus las, tawm kuv tsev no mus tam sim no. Ces kuv niag poj niam tseem muaj plhus, ua cas koj hais li koj saib tsis taus kuv ne? Kuv twb yog koj tus poj niam, ua cas koj tseem ua koj thiab? Es koj twb hais tias tsib xyoos koj mam los no ne, ua cas tsam no koj tseem siv los txog ntawm koj lawm? Es cas koj dag kuv luaj? Kuv npau taws kuv thiaj li xuas tib teg ncuav pias nrov teb kuv tus poj niam ua nws qhov ncauj to hlo. Ces niag niam tais npau taws, niag niam tais dhia kiag nram qab tsev los ntag los pob. Niam tais tias koj tseem ntaus kuv tus ntxhais thiab, koj yuav pom ntag. No ces kuv npau taws ces kuv taw tes kiag, neb ob tug maum dev ntawm koj na, khiav mus. Kuv tsis hais dab tsi, ntau tawm kuv tsev no mus. Coj nej cov niag txiv dev no tawm mus kom tag. Tuaj kuv lub tsev sw tas npaum li no na, kuv tsis hais nej ces zoo os, tawm mus zoo na. Ces niam tais tseem muaj plhus thiab ntag, niam tais, no yog kuv tus ntxhais lub tsev na, peb yuav ua li cas los ywj peb lawm me. Ces kuv txiv hlob npau taws, kuv txiv hlob thiaj li nkag kiag los txog, kuv txiv hlob tsis hais nyaum li ntag, hais tib tug ntsiag ntsiag, yog nej tsis xav mus na, nyob twj ywm na, nej cov niag hluas nraug ntawm nej ko thiab, nyob twj ywm ntawm no kuv hu rau tub ceev xwm tuaj peb mam li tham, peb mam li mus sib tham na, saib zoo li cas na. Ces niag niam tais saib zoj ub, kuv txiv hlob hais tau muaj tsis tsawv thiab ces niag niam tais cia li muab kiag niag ntxhais tes cab kiag mus nraum zoov ces lawv cia li mus lawm. Ces kuv tus txiv hlob thiaj hais kiag rau kuv tias, me tub, ua li no na, koj tus nyab no tsis thais yuav lawm na, seb yog koj mloog kuv hais no ces peb cia li mus muab nrauj kiag tsuag tsuag tag, kuv mam li muab lawv nplua kom tau los kho koj lub vaj lub tsev. Lawv tuaj dab xob txhiaj ua rau koj li dab vaj dab tsev tsis ruaj khov tas lawm, kuv mam li muab lawv nplua kom tau los kho me ntsis rau koj lub tsev xwb ces yuav li. Tej niag poj niam zoo li ko xwb tom tej muaj coob muaj ntau. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hlob tias, txawm zoo li cas txawm lawv yuav muab nyiaj ntiav kuv los kuv yeej tsis yuav kuv tus poj niam no lawm. Nws lub niag siab no siab tsiaj xwb, niag siab qias neeg xwb, ces kuv tsis yuav lawm. Niag niam tais no yeej phem phem ces niag ntxhais lawv yeej coj raws nkaus li niag niam tais thiab ces kav liam es kuv tsis yuav lawm. Ces thaum no ces kuv thiaj li muab kiag ib qho nyiaj rau kuv txiv hlob ces kuv txiv hlob thiaj li suam phaj kiag rau puag pem phuj yaim npaj ntiab ka nas ces mus txog ces peb thiaj li mus hais ces lawv tias peb tsis muaj pov thawj qhov twg li no ces kuv thiaj tias muaj kawg, kuv twb kaw tau cov lus thiab cov suab ob niag sib sib tham hauv tej xov tooj. Ces kuv thiaj li muab qheb kiag tsuag rau lawv saib ces lawv thiaj li yeem tuaj kho kuv thiab kho kuv lub tsev. Ces mas hais rooj plaub no tag kuv thiaj li yog tus yeej. Ces thaum no kuv thiab kuv tus poj niam wb sib nrauj tag lawm, ces kuv thiaj li los nyob ib leeg tau kuv lub tsev xwb. Kuv thiaj li mus tos kuv niam thiab kuv tus muam thiab kuv tus kwv los nrog kuv nyob kom tsev sov. Ces lub tsev me me uas thaum ntawd kuv xa nyiaj los ua ua ntej ntawd ces cia li muab xauv nruas phoo kaw cia lawm xwb. Cia tej thaum peb rau khoom lauj, tej thaum yuav muaj dab tsi nqa khoom mus cia puag tom lub tsev me me ntawd lawm xwb. Ces kuv niam thiaj li los nrog kuv nyob tom kuv lub tsev loj. Ces kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias kuv yuav rov qab mus ua hauj lwm dua, txawm hais tias kuv mus ua hauj lwm tsis tau rau puag tim Kaus Lim los kuv mam li rau npe kuv rov qab mus ua hauj lwm rau puag tim teb chaws Yixalayees. Ces kuv niam thiaj li khaws kiag kuv tes, kuv niam quaj quaj, kuv niam thiaj li hais rau kuv hais tias, me tub, txhob mus lawm, kuv nco nco nej cov me nyuam li, kuv xav kom peb nyob ua ke tas li xwb es tsis sib nrug lawm. Tim ib txoj me kev pluag peb thiaj li ib leeg yuav tau mus ib qho. Ces zaum no twb tau vaj tau tsev lawm, peb khwv tau li cas los peb noj li ntawd xwb. Ces thaum no kuv kuj hlub thiab nco kuv niam lawv thiab ces kuv thiaj li kav liam tsis mus lawm. Kuv tshuav ib qho nyiaj thiab ces kuv thiaj li lam mus muab yuav ib lub niag tsheb qub qub coj los nrog lawv ua lag ua luam. Ces kuv tsis pom qab ua dab tsi thiab lauj, kuv thiaj li mus nrog lawv kib qaib. Ces kib qaib zoo li neeg kuj yuav zoo thiab ces kuv kuj nyob xwm teb xwm chaw thiab, kuj muaj nyiaj siv rau kuv niam me ntsis thiab kuj muaj nyiaj mus rau kuv tus muam thiab kuv tus kwv ob niag kawm ntawv. Ces xyov ua li cas muaj ib hnub kuv cia li pom ib tug xov tooj txawv txawv hu tuaj rau kuv lub foos. Ces xyov ua cas kuv niag poj niam ntawd ho mus muab tau kuv tus npawb xov tooj ntawm qhov twg los thiab. Ces nws hu tuaj rau kuv ces nws cia li hais tias kuv poj nab qab nyob zoo lawm. Ces kuv hnov dheev nws lub suab xwb ces kuv paub tias yog nws lawm, kuv thiaj tias kuv noj qab nyob zoo kawg, kuv lub neej twb zoo lawm, tam sim no ces kuv twb mus tau lawm. Kuv hais kiag li no rau nws ces nws tias nws thov txim, yav tag dhau los nws tau ua phem li ntawd los tim yog nws niam xwb. Kuv thiaj li tias kav liam, tsis yog tim koj niam, yog tim koj, koj txhob muab lub txim coj mus nog rau koj niam. Koj niam txawm hais li cas los kav, koj tsis ua ces yeej tsis ua, tab sis mas yav tag dhau los ces yog yav tag dhau los lawm. Hnub no ces nyias twb nyob nyias lawm ces kav liam. Ces nws thiaj li rov qab hais kiag tias nws thov txim, nws thov los ua kuv tus niam tsev dua ib zaug ntxiv es nws mam li ua tus niam tsev zoo rau kuv. Ces kuv thiaj li hais kiag rau nws hais tias kav liam, kuv lub tsev tej niag dab xob txhiaj kuv twb muab cheb tag lawm. Txij hnub no yav tod kuv lub tsev nyob huv si lawm, kuv tsis xav muaj ib tug dab xob txhiaj coj los ua kom kuv li dab vaj dab tsev puas lawm. Es txij hnub no los yav tod kuv yuav mus yuav tib neeg noob neej coj los ua kuv lub neej. Kuv yuav tsis yuam kev yuav rov qab mus yuav ib tug niag poj dab xob txhiaj los ua kuv lub neej kom kuv lub vaj lub tsev rov qab puas dua lawm. Ces kuv hais li no tag nrho xwb kuv cia li muab xov tooj tua kiag lawm. Thaum ntawd kuv lub kua muag kuj teev yees ntawm qhov muag thiab los kav twb dhau lawm ces cia li dhau mus. Ces muab xam hais tias yog ib vuag dua ntawm yus lub neej lawm xwb. Kuv sau kiag kuv teev kua muag, kuv teev kua muag no qhia kiag rau kuv paub hais tias txij hnub no yav tod kuv lub qhov muag yuav pom kev, kuv yuav tsis ntsia txog kev tsaus ntuj rau txoj niag kev hlub ruam ruam zoo li no lawm. Vim yog ntshai txoj kev pluag thiaj tuaj Kaus Lim, vim yog ntshai tsam koj no ho mus ntshaw luag noj luag hnav, thiaj li muaj txoj sia peem ciab peem tuam tuaj txog sab ntuj no. Niam ntshai tau mob thaum yuav tuaj, niam thov lub ntuj lub teb, thov pog thov yawg kom tuaj txog tau hauj lwm nrog luag ua. Niam xav tsis txog tias koj yuav siab phem, yuav nrog luag sib dag sib dej ntawm wb lub txaj chaw. Yog kuv tuag ces twb tsis luaj twg, tiam sis kuv tseem nyob kuv sab ntuj tim no, koj txawm sib coj ib pw ntawm kuv qhov chaw. Niam tso tos, tso tos tso tsis luag, niag neeg sov txiaj tos kuv khwv ciaj khwv tuag los wb lub neej niag caum tsis cuag luag. Tshem kwv vim yog kuv lub tsev muaj dab sov txiaj lawm ne. Ces tom qab no kuv kuj ua lag luam thiab muag khoom tau zoo raws li kuv lub siab xav thiab kuv lub siab ntshaw lawm. Kuv kuj xa tau kuv tus muam thiab kuv tus kwv ob niag coj mus kawm ntawv rau puag nram mas vib thea lais lawm thiab. Ces tom qab no kuv kuj thov ua tsaug rau kuv tus txiv hlob uas nws muaj lub siab dawb siab zoo pab kuv txhua yam txhua tsav, tsis hais ntag kuv lub neej, qhia kuv ua kev noj kev haus. Tab kuv twb tsis yog nws yug kiag, twb tsis yog nws ib tug kwv tug tij, tsis yog nws dab nws qhuas los nws hlub kuv npaum li nws yug kiag kuv ntag. Es ua tsaug rau kuv tus txiv hlob uas nws tseem coj tseem qhia kuv, twb vim yog muaj nws thiaj li muaj kuv hnub no. Es nws lub txiaj ntsig ces kuv yuav nco ntsoov tsis muaj hnub ploj. Ces kuv lub niag neej kuv yuav muab piav rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog koom kev lom zem. Ces kuv muab coj los hais xaus li no lawm xwb, es ua tsaug nej ib tsoom phooj ywg sawv daws ntau ntau.